Ehón zodi tuáñr benkor mazé zodi aró 500 biliyon US dholar asé hoilé kintu yían bodda taajufi mikká mamala óiye yá. Mogor yáttu aró bodda bicí taajufi honnán óiye en hoilé, zeén néki úder dinor bútore tuáñr aró 500 biliyon thiañttú 700 biliyon thiañ óigiyoi dé yían. Hálot yían óiye dé Elon Muskor. Elon Muskottú asimbir mazé aró 500 biliyon thiañttú ekku mottót 749 biliyon óigiyoi. Yáni duniyair world historyr mazé eddúr tuañ gorola honó manúic boni no fare. Aziya añára e bídiyo mazé e rizon ín zanibár kucíc gorí. Ek lombor rizon, 15 Dhisembor 2025 din ibár mazé Elon Muskor zekkán kompani asé, SpaceX, yíanor zoriya kompani yíanor dam e dor uçár mazé ekku mottót 108.7 biliyon uçí zagói kompani yíanor dam. Tóile dinor bútore hodún bari giyé dé? 108.7 biliyon kompani yíanor dam bari gilgói dé yá. Kiyá? SpaceX kompanir ze hodún cisbís asé, ín sairó mikká besa za dé étella bóliyoré markete zettót tár kompani yíanor beliyu uddúa bari giyói. Dui lombor rizon, zeén néki onorá hoói faró Elon Musk hoóde íba kintu uggúa Teslar CEO, yáni eddhoilla mikká yían hoói faró dé onorá Teslar malik. Ze sulor mazé Elon Musk Teslar malik accíl, é sulor mazé hókumotóttu adde Supreme Courtóttu eilla ekkán order goijjíl dé Elon Muskor zedúkkun amodoni asé, édukkún amodoni yágguaré directly diya no zaibóu. Kissú thiañ zoma goríyoré raái di féla foribóu. Kiyá? Future-or mazé honókkán durgóthona óile thiañ íba hókumotóttu neelaité muckil noó fán. Yíanor cóñço ekkán example onoráre aññí buzái. Zeén néki hodún hodún duniyair mazé businessman dekíba dé onorá, cói códori goróiya dekíba dé hoilla, ziíne thes becá-becí hom de, thes sur goríbolla bóliyoré saá. Yá yó Elon Muskor zekkán kompani asé, Tesla, yíanottú ze hodún Elon Muskor amodoni asé, kintu kissú amodoni raái di félaitó kuúthe, furussaf di no félaitó. Mogor asimbir mazé dahá zadde 21 Dhisembor 2025-or mazé Elon Musk kuút uçónor fore é thiañ ín ammottá di félaibólla bóliyoré kuúthoré raái diyé. É sulor mazé kintu kuúthe Elon Muskor ze hodún thiañ asé, ín fírai di félaiyé. Hodún thiañ? 139 biliyon thiañ. Tóile edúkkun thiañ Elon Muskottú zoma accíl dé yá, Tesla stock-or mazé yá. Tói edúkkun thiañ zettát Elon Muskoré neelai di félaiyé, tóile Elon Muskor thiañ 749 biliyonor mazé foóñiccái. 749 biliyon mani onorá antas fóijjonto gorí no faribá édukkún thiañ. World history-r mazé zedúkkun tuañgor manúic aiccé, zedúkkun richest businessman, personalities ókkol aiccé, íinoré koros goríyoré kintu duniyair beggúnottú aró tuañgor manúic Elon Musk óiye dé yá. Kiyá? 749 biliyon hoódde thiañ ín kintu aásan thiañ noó. World history-r mazé edúkkun thiañ honó zone amodoni gorí no fare. Cúkuriya onorá añáre becá-becí support goróde yíanolla bóliyoré. Assalamu alaikum.